Kei te manawa kiore haere te reo Māori. Koira te kitenga nui a te Rōpū Whakamana i te Tiriti i roto i tā rātou pūrongo tuatahi mō te wāhanga o te tono Wai 262 e pā ana ki te noho mai a te reo Māori hei taonga tuku iho. Hei tā te Rōpū Whakamana, tukua te mana whakahaere i ngā kaupapa reo katoa ki Te Taura Whiri i te Reo Māori, arā, kia ora ai. Tēnā koutou te kaupapa e kōrerohia nei e tātou, arā, tō nā manu kōrero. Te whiu o te kupu mai ngā reanga whakatipu. Tū te iwi pērā i nā tihi maunga, takotorana whenua. Engari e ai ki te rīpoata a te Rōpū Whakamana i te Tiriti, me kaha ake te Kāwana ki te romiromi i te reo kia kore ai e ngaro. Ka hia te roa e pau ana te nui o te moni i ngā tari kāwanatanga, otirā i ngā tari e rua, engari kāore i te pakari ake te reo. Kai te kitea, kai te tāmate kē atu te āhua o te reo. He pūrongo tēnei ka tū hei tuarā mō ngā mahi arotake a te Paepae Motuhake e huri haere ana i te motu i tēnei wā tonu ki te korero tahi me ngā iwi mei kore e kitea he oranga mō te reo. E ai ki ngā tūtohutanga o te pūrongo, kia tū ko Te Taura Whiri te tari whakahaere matua i te reo Māori, me noho ko te iwi Māori me te Karauna i runga i te tēpu whiriwhiri, me whai niho Te Taura Whiri ki te whakatau i ngā rautaki e tika ana mō te reo. E whakaae ana tēnei kaiwhakamahi, kaihāpai i te reo. I te noho taina rātou ki Te Puni Kōkiri. Ko te pātai kē, he aha ngā mōhiotanga o Te Puni Kōkiri ki ngā mahi o te reo? He huhua rawa ngā mahi a Te Puni Kōkiri. Waihoki tētahi rōpū koirā anake tāna mahi, ko te reo. Engari ko te pātai mena ko Te Taurāwhiri te rōpū tika hei kawe i ngā mahi, me tukuna mā ngā iwi rānei. Mā te iwi anō te iwi e oi, mā te iwi anō te iwi, ā, e whakarato i roto i tēnei tū āhuatanga nei o te oranga o te reo. Mehemea e taikaha ana ngā reo ā-iwi, koia tērā ka tū hei poupou mō roto o te whare o te reo. Mehemea, ā, e, ā, e kōngangingangi ana ngā poupou o roto i te whare nāna, ka hinga te whare. Neke atu i te 2.5 miriona te pūtea ia tau mai te Kāwana hei tautoko i ngā hōtaka Māori. He aha te take e memeha haere nei te reo? Ko te take e raru nei te reo ko te kore e kōrerotia e ngāi Māori i tōna ake reo. Kei reira kē te raruraru, ehara kē ko te nui o te pūtea e hāngai mai ana ki te whakarauora, i te whakaora rānei i te reo Māori. Hei te wiki e tū mai nei ka hui tahi te Poari o Te Taurāwhiri ki te wānanga i ngā tūtohutanga o te pūrongo nei. Irina Smith, Te Karere.